Señores, qué sorpresa me acabo yo de llevar. Este es un Hino 2024. Miren esta vaina. Este es un Pesky que renté. Que mi camión está... Pero lo que me sorprende es que este camión trajo un Cummins 6.7. Oigan, increíble. Este motor está nuevecito, con 4000 millas. ¿Qué le parece? Pero yo no sabía que el Hino podía traer Cummins.